Bon, est-ce que tout a bien tenu? Bon là, dites-vous que c'est un peu fait à l'arrache, vous voyez là ça touche plus. Ça ne touche plus, voilà, il est fixé quoi. Bon bah tout a bien tenu. Allez, on va rentrer. On va pas faire chauffer parce que bon, je pense que le bestiau est assez chaud. Je sais pas si on tente de passer par Peaugres. Non, on va pas tenter de passer par Peaugres. Parce que Peaugres, il y aura peut-être les flics. Oh putain. Vivement que je fasse cette chicane sur mesure là. En gros, pour vous expliquer, je vais faire une sorte de... Je connais quelqu'un, celui qui avait un des Gex 750 sur une de mes vidéos, qui pourrait tout simplement me faire une chicane sur mesure pour ce truc, parce que franchement, mais... Bon, voilà, je vous ai expliqué le topo. À partir de maintenant, je me tais. Ça filme. Donc je vais vous laisser profiter, en espérant que ça sature pas. Et franchement, profitez.